Beidh ithe agus ól agus íoc na fir ar na mná. 'S beidh gian orm féin is ar phéarla deasa Chúil Bháin. Nuair a thosaigh tú amach i 1980, ní hin oiread sin amhráin Ghaeilge a bhí ann, bhí tú ag rá nach raibh mórán cumta ach ní spáráil sé bail ó Dhia ort, chas tú cúpla amhrán a bhí cumta le tamall roimhe sin agus bhí ceol air leo. Chasas, a Mháirtín, mar diabhal rogha eile a bhí a'm, más rud é go raibh mé ag iarraidh a dhul ag casadh amhráin Ghaeilge, amhráin Chonamara, abair. Agus ní raibh aon aithne a'm ar leithéidí Tom a' tSeoighe ag an am sin. Ní raibh. Ní raibh go dtí thart ar b'fhéidir cheithre bliana ina dhiaidh. Agus ní raibh aon aithne mhór a'm ar Chiarán Ó Fátharta ach an oiread. Bhí sé 1983 sílim a chuir mé aithne ar Chiarán. Céard a bhí a'd le tosaí amach? Bhí na Seoige mar, amhrán na Seoige. Amhrán na Seoige, amhrán a chum Val, Val Dhonnchú. Sea. Is dóigh gur 1956 b'fhéidir nó 1957 a chum sé an t-amhrán sin. Dúirt tú Chum sé péire acu, dála an scéil. Dúirt tú cheana liom nach dtabharfá féin baileach amhrán ar an sean-nós orthu sin ag an am. Ní thiúrfainn, ní thiúrfainn ná ar Phúcán Mhicil Pháidín ach an oiread. Sin é an, is dóigh an dara hamhrán, bhuel, a chas mé ag an am. Ní thiúrfainn mar sé an slat tomhais a bhí, bhí a'msa i gcónaí, a Mháirtín, ná má bhí duine eicínt beo le linn dhomsa bheith ag casadh na n-amhrán sin a chonaic an té a chum é, sílim nach raibh sé sin sách fada siar le bheith ina shean-nós. Le bheith ina shean-nós, sea. Sin é mo thuairimse anois, d'fhéadfadh sé sin a bheith mícheart. Maud agus as go Holyhead. B'í an Princess Maud a bhí ann, a bhí. Feirm beag go leor ag an am. Seansaol a bhí ann i ndáiríre i láthair na huaire.